Nah, untuk teman-teman yang masih nanya peluitnya itu di mana Bang belinya? Kalian bisa beli di online shop, banyak banget, harganya masih di bawah 100 ribuan. Untuk merek mah banyak apa aja ya. Di sini saya mereknya, nih saya nggak di endorse, Speed. Tuh, udah bagus banget gitu teman-teman untuk manggil-manggil burung atau buat yang suka peripai ini cocok banget, gak usah niup-niup lagi, tinggal langsung pencet-pencet aja nih. Ini saya lagi ngangon burung guys, tuh lagi ngangon piit. Nah, ini saya lepas semuanya tuh guys di sawah ya. Nih bisa kalian lihat guys, anteng semuanya, aman, sejahtera guys ya. Nih ini yang ada 100 ekoran lah guys ya, lumayan bikin pusing guys. Tuh aman semuanya guys ya, nggak usah takut.